Kæri vinir, frábært gengi kvennahandboltans kvennana í Káa Þór hér á Akureyri hefur nú ekki færi fram hjá neinum. Það er alveg ábyggilegt og við ætlum aðeins að ræða þetta og til mín eru komin þau Andri Snær Stefánsson, þjálfari og Marta Hermannsdóttir. Verið hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir. Þetta er ótrúlegur uppgangur sem hefur orðið á ekki svo löngum tíma. Ég meina hvað, það eru fyrir einu tveimur árum þá unnuðu bókstaflega allt sem var í boði. Mm-hmm. Hvað hérna, hvernig gerist svona? Ég meina, er þetta allt sem þér að þakka eða? Eða er þetta allt sem þér að þakka, Marta? Það er spurning. Það er spurning. Spurning. Við allavega eigum alveg klárlega okkar þátt en þetta er búið að vera hérna svolítið skemmtilegt ævintýri í þessum uppgang og við erum að tala allavega það sem er búið að gerast við það sem er skemmtilegt að liðið búið uppbyggt á svona heimastelpum, leikmönnum sem búin að fara upp í gegnum yngri flokka félagsins og fengu mjög ungar að spila í meistaraflokk og fengu mjög góða þjálfun og meðal annars var að Jónatan Magnússon og Gunnar Líndal að láta unga leikmenn spila sem fengu stór hlutverk snemma og þegar ég kem að þessu fyrir tveimur árum þá var liðið ótrúlega ungt en samt með mikla reynslu og svo með mikla reynslubolta eins og Mörtu sem er alltaf fyrirliðin og búin að drífa þetta áfram og þvílík fyrirmynd fyrir þessar stelpur og hérna í þokkabót náttúrulega var beinagrindin þannig að við fengum hérna mjög góðan markmann frá Króatíu og eins Rut Jónsdóttir sem að er bara klárlega besti leikmaður deildarinnar og hún svona þannig leikmaður að hún svona drífur marga áfram með því að hún er góð spilari og gerir leikmaður betri í kringu sig og eins segir Marta var að berja þetta vel áfram og hérna með baráttu og hörku og já, akkurat. En við erum búin að setja þetta á bara í þannig standard að við erum bara að leggja mikið á okkur og búin að æfa rosa mikið og setja okkur háleitt markmið og þá hefur bara árangurinn verið eftir því og þetta kom alveg svona óvart sko. Það já. Var alveg þannig að þetta voru svona fyrstu leikirnir og við unnum þannig að meistarana svona óvænt í upphafi tímabils. Já. Og hérna svo einhvern veginn bara unnum við svona hvern leikinn á fætur öðrum og einhvern veginn bara endum uppi sem sigurvegarar sem var bara ótrúlega skemmtilegt. Ég myndi sammála Andra að ég held að Rut Jónsdóttir sem var að koma úr atvinnumennsku í Danmörku já. Hafi verið rosalega stórt púsl sem að vantaði þarna síðustu árin fyrir já. Og hérna svo einhvern veginn bara smalli þetta saman og passaði bara og Andri kemur hann inn í þetta með sína jákvæðni og ótrúlega flottur karakter. Já. Bæði innan og utan vallar þannig að þetta er einhvern smalt bara. Það er stórkostlegt fyrir félagið að, hérna, mm-hmm. að þetta sé samt sem að byggt svona mikið á, mm-hmm. sko, á innviðum. Mm-hmm. En, og svo bara í samblandi við hérna, atvinnumenn sem kom líka annars stað frá og svo reynslubolti. Þetta er góð blanda. Mm-hmm. Já, samanlega því. Það er það sem að, eins og Marta segir, að það sem að gerða okkur hættulegum anstæðingum. Við vorum þekktumst vel og leikmenn hérna, voru tilbúin að leggja mikið á sig fyrir félagið sitt. Mm-hmm. Og, hérna, eins og, við okkur spá fimmtasæti og það var ekki að reikna með þessum árangri, þannig að það eins og Marta segir óvart, já, mm-hmm. það var svolítið þannig. Við bara fengum mikið sjálfstraust snemma og gekk vel og svo bara heldum við honum að bæta okkur og bara lítum aldrei tilbaka og okkur langaði alltaf meira og það er bara svo leis. Og sjálfstraust gefur á sig sjálfstraust. Já, það er alveg svo leis. En þú ert hætt? Já, ég held að það sé kannski alveg bara orðið tímabært. Hvað ertu búin að vera lengi? Vá, ég spilaði, við vorum einmitt rifið upp og því að strákurinn minni byrjar að spila með meistaraflokk og hann er 15 ára. Ég átti minn fyrsta meistaraflokksleiks 14 ára. Þá var ég að spila. Já, já. Og hérna, þá náttúrulega vorum við með mjög ungt lið, en við vorum hérna með tvo rússa með okkur sem voru keiftir utan. Og hérna, ég var hérna á milli þeirra 14 ára og hérna, já, skaut held ég ekki að markið, horfður ekki á það heldur. En hérna, þannig að ég er búin að spila ansi lengi og hérna, ég ætla ekki eins og að reyna að reikna það. Nei, það er í besta falli kemur út að maður hugsar, ansi heldur hún sér vel. Já, það er gott að heyra. En já, ég svona hef alveg verið að huga þessi síðustu ár og hérna, og gat náttúrulega ekki hætt þegar Andri tók við og svo gat ég ekki hætt eftir þetta frábæra tímabil hana í fyrra og Evrópukeppni síðasta tímabili. Mm-hmm. Þannig að ég heldur svona núna þá einhvern veginn var komið svona pínu. Gott svona. Já, nauðað er ekkert í henni. Ég metur í viðbót. Jú, við áttum einhver samtölu en ég var ekkert að pressa neitt. Því ég, ef það er einhver sem búin að leggja mikið á sig fyrir sjálfa sig og fyrir félagið og bara, þú veist, á þetta skilið að hérna, fá að hætta á sínum fórsöndum, þá var það Marta Hermannsdóttir. Þetta er náttúrulega ótrúlega stórt hlutverk sem hún er búin að spila í þessum árangri, eins og segi. Og hérna,
Þvílíku ferill, 25 ára, ég er eitthvað út fyrir því, það er hérna 6 ára. En sko, það sem er áhugavert og magnaða, þú veist, hún er svo mikil keppnismanneskja. Eða leikdagur, þá vill maður hafa Mörtu Hermanns í sínu liði. Hún er bara þannig típa, hún er alltaf klár, elskar að keppa, elskar að hérna, já, það var smá adrenalín í, mikið af fólki í húsinu og svoleiðis og þá finnst Mörtu Hermanns gaman að keppa, sko. Og það er eitthvað sem að yngri leikmenn, já, grættu mikið á að spila með Mörtu og ég vona nú, hún haldi að vorum að gefa af sér líka og veit hún gerir það, hún er að þjálfa núna í yngri flokkum sem er frábært og mun hjálpa okkur eitthvað, vörnina og svona. Og fyndna er sko að, hérna, í vörnina og svona, að fyndna er að svo er ég fann að þjálfa núna 7. flokk kvenna sem eru 10 og 11 ára stelpur og hérna, og þar á meðal dóttir mín og við erum að spila núna, það er eftir 2 vikur fyrsta mót og maður minn spurði bara hvort ég væri eitthvað geðvikur því ég er strax farin að sko bara við erum að fara að vinna þetta mót og hann er bara, herri, jæja, herri. Og það er bara, já, ekkert mál, það er ég, það spurði hvort ég þurfa aðeins að hérna deppa niður keppniskapu, sko, hvernig ég verð þarna hliðalínni. En þetta er Marta, sko, já. Og það bara stundum, sko, þegar var langt að við leikja og maður gæti sett upp æfingu þess og mikið af hlaupum, mikið af keppnum og það sem við vorum að slást og svona, þá kom Marta vel til mér eftir æfingu og bara, Andri, þetta var geggjöðin. Hún vill keppa, hún vill vinna, sko. Já, þú semst, ok, það er semst, þú ert semst að hætta bara út af þessu, þú ert ekki, ég veit að þeir eru nefnilega vinahjón og hvað hennar, sko, þannig að hérna, þú ert ekki, þetta var ekki eina leiðin fyrir því til að losna við andra á lífið þínu. Já, einhver staðar. Já, það er spurning, sko, hver ástæðan var. En hérna, nei, hérna, ég ætla nú að vera með þeim í leikjum og svona, þannig að hann losna nú ekki alveg mig. Já, ég meina, sko, svo komum nú líka að stóru máli, við erum að fá Evrópubolta inga til Akureyrar. Núna, dekudagahelgina einmitt, 7. 8. október, þar sem að hérna, þið eru að keppa í Evrópudeildinni, þú er ekkert kitla að taka fram skónu og vera með svona, kveðja þetta með... Ég hugsaði þetta alveg, já, þú eru full káaheimilið og ég bara eitthvað hérna á bekknum sitt og horfi á, það verður erfitt. Það verður erfitt fyrir Mörtu, en hérna, hún mun hjálpa okkur, klálega, í hérna... Í því bara ráða með spennustíði og vera tilbúin að keppa, það er ekki spurning. Ég ætla að spá því ef að staðan verður svona, ekki þér að skapi í leikliði, það verður komin niður í búnslega og segja, ok, ég er komin. Það spurði hvernig maður yrði þannig að vellunum, ekkert nú að æfa með ykkur núna í mánuð. Hún er alltaf í formi, sko, hún er í klár. Þetta er rosalega stórt, hverju eru andstæðingarnir þessa helgi? Við erum spilumandi liði frá Makedóníu, okay. Norður Makedóníu og hérna, já, Petrov Skopje heiti liðið og við erum að fara að spila báðuleikina hér á heimavelli sem er mjög gaman af því við spilum okkar leiki í Evrópukeppninni í fyrra báða, eða alla sem er fjóra útivelli og það var í Kosovo og Spáni og þannig að hafa mikil og góð reynsla fyrir okkur og nú er rosa gaman að geta fengið Evrópuleiki hérna í KM-lið okkar heimavelli, fyrstu heimaleikindi síðan Já, í Evrópukeppni í handbolta hérna á Akureyri síðan 2005, ég voru að skoða það. Vá. Þá var ég að keppa með þessu. Já. En það er allara... Var þegar það var reynt öll úr búinu? Já, það var rosa sögur í kringu það. Já, viljum ekki gera það núna. Nei. En það var hérna ótrúlega eftirminnilegt og það er sem er svo gaman líka fyrir handbolta umhverfið hérna á Akureyri að við erum að búa til umhverfið sem við tökum þátt í Evrópukeppnum og leikmenn finna það, það er metnaður í gangi. Það þarf ekki að fara suður í stóru klúbbana fyrir sunnan til að komast í landsliðið eða Evrópukeppni og svo framvegis. Þannig að þetta er... Svo fyrir yngri leikmenn að koma og sjá hérna þessar makedónsku stelpur að koma og keppa og það gefur öllum bara ótrúlega mikið. Já, þetta er rosalega stór og mikil gulrót að hvað þetta er magnað starf. Já, það er svo leiðis og kalla handboltinn hjá KA líka að fara í Evrópukeppni, þetta er svona smá kraftur í þessu og við erum að tala um að hérna, þetta er bara gaman. Og vonandi verður þetta til þess að það verður bara auðveldra að fá leikmenn norður. Já. Því að það hefur alltaf verið erfitt að fá íslenskar stelpur til að koma sem eru að spila og eru að sunnan að koma norður. Þannig að vonandi, það munaði nú kannski litlu að fá, við fengum einhverja leikmenn núna þetta tímabil. En svo þurftum við að leita erlendis út af því að við fengum einhverjar að sunnan. Þannig að vonandi kannski verða þetta til þess að þeir vilja koma og vita að það er spila Evrókeppninni og svona, þetta er gott starf hérna. Auðvitað. Ég meina, en það vill stundum vera aðeins lengra norðan en suður. En þetta er geggjað, þetta verður rosalega veisla og svo náttúrulega verður KA sko höllin verður náttúrulega full ekki bara út af þessu heldur er heilmikið handboltamót í gangi þessa helgi þannig að bara allir að drífa sig í höllina. Klárlega. Og
Og við erum að selja kjúklingabringur og kjúklingalæri hérna fyrir hérna Evrópukeppnina þannig okay. Við hvetjum fólk til að styrkja okkur líka. Þetta kostar pening en hérna svo við komið þínu að það líka. Dásamlegt. Takk þátt í þessu. Allir að vesla kjúkling og borða. Á andra, á Facebook. Á andra Facebook. Einmitt, það er ekki dubbíus við það að vesla kjúkling á Facebook. Hérna, en hjartans þakki verið komin á til hamingju með þetta gengi og svo bara áfram Káa Þór. Þið neglið þessa Evrópukeppni. Takk fyrir það. Sjálega, takk hella fyrir. Aldi nú. Og íþróttum í að sinni, við kíkjum á eitthvað annað eftir smá. Gekkja.